Au, hinkhe khoroksa bukhuk share khaikhe ba, hinkhe phaidi chwng bini kothomano khwnaui nailaianw. Kubui kothoma hai khe ba, kubui kok hai khe ba, bini real kahini, bini nukhungo tabuk tamo wng tong? Au, hinkhe bini kothomano khwnanani age bukhukni sinimung tai bini chwla hai khe ba bini logisongni sinimung nalaigrawanw. Au, o bukhukni kami hinkhe Omolpur, o bukhukni mung hinkhe Lakshmi Jamatia, hinkhe tai bini logisong hai khe ba bini chwla, o takhukni mung hinkhe Ajoy Debbarma, tai o takhukni kami hinkhe Ambasao. Hinkhe o bukhukni logisong hinkhe police chakiri khai tongphu. Bini office hinkhe, o takhukni office hinkhe Naikisora o phu. Hinkhe o takhuk bai o bukhuk malailaimani onekno dwkha phu. Hinkhe o bukhuk bai o takhuk borok ageo town o porilai phuru o malailaimani phu. Hinkhe ba o bukhuk ba relationship tongma rok bo onekno dwkha hinkhe ba o takhukno ba poito ba chasinaino bwle. Hinkhe o bukhuk le kubui bwkha bai se hamjagwi tongo hinkhe ba. Hinkhe o bukhukni bini mom dad song hinkhe o bukhukno onyo chwla bai kainani hinwi nai kok surlaijak phu. Hinkhe aphuru o no o bukhuk bini logisong hai khe ba bini chwla bo bai kharwi nai thang paikha phu. Au, masa borok, khoroksa borok kharwi se thangkha hinkhe ba, tai tamo ma khaisina ba, buma bupha song hwnwi, bini mom dad song hwnwi tamo khaisina ba, kaiwi no ma rwsinai bwle. Hinkhe borok kaijakmani 1 year ni pore o hinkhe no borok town o thangkha phu, Abhainagar o bara tongwi kha phu. Hinkhe aphuru o kaisa jwngjal hai khe phu, bukhukni langma o, bukhukni nukhungo khoroksa takhukni office ni borok, takhukni staff, bwrwi sikili, o bwrwi bai takhuk kubulwi tongkha phu. Hinkhe o takhuk office o thangkhe bo daily no time moti time nogo haya phu, hor hor khe hai phu, hinkhe bukhuk bo saichung tongnani bwle bara o haya diba. Hinkhe aboni pore hinkhe bukhuk swngkha phu bono, "Tamoni aswk late wng, nwng tamoni aswk ler?" hinwi nai. Hinkhe no o bukhukno khorang kotor kotor khe kukutuk phu. Hinkhe ekdin salsa hinkhe o bwrwi call khaikha phu o takhukno ta. Hinkhe aphuru o takhuk office o thanani hinwi twi tukui tongwi phu. Hinkhe aphuru o khe bukhuk call receive khai sakha phu, "Sabo nwng?" hinwi nai. "Bo kaijak si, bihik bwsa gwnang si, nwng tamoni ani nukhungno supruna nai?" hinwi sakha phu. Hinkhe o bwrwi bo saiman phu, bo kaijakno hwnwi. Haiphano se o bwrwi o takhukno yakarna soya phu. Hinkhe oboni sarigo kheno o takhuk office ni phirok kheno o bukhukno chuwak no nwngwi nai. Daily no se buphai si phu. Daily, daily, daily bumang tong phu. Hinkhe o bukhuk soi tongkha phu. Haiphano hinkhe o bukhuk o kokrokno nogo bo share khairikya phu. Tamoni hinkhe bini mom dad songni muchungtwi thangliya bwla. Bini muchungtwi se phaisio hinkhe ba o kokrokno share khaikha hinkhe bongni bwkha bomo hai bo wngno hwnwi nai. O bukhuk tophano soiwi nai o kokrokno share khaiyaui tongkha phu. Hinkhe o bukhuk haikhe soiwi tongmangno 1 year kai thangkha phu. Hinkhe bukhuk ekdin salsa khe chwrai achainani din wngkha phu. Hinkhe aphuru o, o takhuk hinkhe office o thangjak phu. Hinkhe o takhukno call khaikha phu. Hinkhe o takhuk sa phu, "Ang tabuk busy, ang office o se, ani kam pailaiya," hinwi sa phu. Hinkhe aphuru kheno o bukhuk bini mom dad songno call khaiwi nai GB sakham nogo, GB hospital nogo thangkha phu. Hinkhe o chwrai achaiwi paiwi bini mom dad songno bara o twlangwi thangkha phu. Hinkhe aphuru poito office ni phainani ler ler phu bini chwla. Hinkhe o bukhukni bini mom dad song khe swngo hwnta bono, "Tamo nwsairok khe tamo aswk office ni phaina ler?" hinwi nai. Hinkhe tophano bukhuk kok khulugwi sayaui tongkha phu. Hinkhe ulo khe o bukhuk sakha phu bini logisongno, Tabuk o takhukno saka bo, ang kamio 1 year ni bagwi thangnai. Ang phainai 1 year kakha hwnkhe no phaiphio nai. Hinkhe o takhuk kunu phano saya bo, khorang kotorma khe thangdi hinwi nai hinbo. Hinkhe o bukhuk thangkha bo, kamio thangwi o takhukno call khai hoka bo. Hinkhe call khai hor brum brum no o bwrwi, o sikili, o takhukno kubulnai bwrwi, bomang call receive khai bo. Hinkhe bukhuk ba wana sinai no bwle, teibo chinta kwlai sinai bwle. Hinkhe o bukhuk taisa barao kiphilwi phaikha 1 month ni pore hinkhe no. Hinkhe aphuru khe no o takhuk bai o bono kubulnai bwrwi sikili no nugwi rikha bo, hinkhe saka bo o bwrwi sikili no, bo kaisa nwng sawi se manwi tongo, nwng tamoni ani nukhungno supruna bagwi phai hinwi. Hinkhe aphuru o takhuk yachagwi nai bihikno se teibo thapra rw phu, o bukhukno teibo bukha phu. Hinkhe aphuru kheno bukhuk soi manliya wngwi nai bini mom dad song bai o takhukni mom dad songno salai rwui nai kaklaiwi phaikha bo. Hinkhe o bukhuk phaimani yagulo hinkhe no o je takhuk bai tongnai o bwrwi sikili je bono kubulnai bini staff, o bwrwi bo tei masa chwla sikla bai thangwi paikha bo. Hinkhe ba takhuk ba single no ma tongsinai bwle, saichung no ma tongsinai bwle. Hinkhe tabuk hinkhe o bukhukno call kha khaiwi nai saho bo, ano nakarwi rwsidi, ang tei motwi tongmung liya, ano maaf khai rwsidi hinwi. Hinkhe tabuk o bukhuk kun phano uansugwi maliya phu, kun phano babi naisukha phu, kun phano phaliya phu. Tabuk o bukhuk tamo khainai, bo kunu sai manliya phu. Au, hinkhe dolok, tabuk o bukhuk o takhuk bai mili phina da, nakhe mili phiya? Please, o bukhukni bagwi norok comment khai sanani ta pokdi. Au, hinkhe tini o bukhuk tamoni bagwi kosto wngkha na, tamoni bagwi kosto manani nangkha na? Au, bini mom dad songni kokno naiyani bagwino bo tini kosto manani nangkha na bwle. Au, hinkhe bukhukno bo belai belai kheno hambai. Tamoni hinkhe nwng tini nini kubui kok, he khe ba nini kubui kothomano nwng tini ano share khaimani bagwi. Au, hinkhe dolokno bo kaisa kok sanani muchungo. Nijini muchungtwi hinkhe bo wngya, nijini mom dad rokni kokno bo kisa nanani nango. Au, hinkhe tongmungno norokni life o obo hai rok wng tongkha hinkhe ang bai kwrwngna khe kwrwngwi mano, ano share khaina khe khai mano. Video ni tola o description o ani contact number, he khe ba kokduk number rwui rwano. Swkali ni borok YouTube channel ni wngwi ang norokni takhuk, he khe ba norokni kiching Ellen. Ani channel no subscribe khai rwdi, tai bell icon sini rwdi, and share khainani ta pokdi.